Ni bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua, kila na cava, vakabula tale tu yani vei kemuni sa qai dola wale mai, lesu tu beka mai na iteitei, se lesu tu beka mai na vakaukauwa yago. So sa sili oti tu na gauna oqo, sa lumi drali sara tu ga vakavinaka. Ka cava, lai meke? Sega, sa na levu ni batabata, e? Baleta so na gauna ni na qai tara ni vaqo na taba waiwai, sa cevata tu ena levu ni batabata. So sa qai saga mera tara vaqo, mera vaqimota toka vaqo, baleta me cava? Mera ni waicala mai na waiwai, so sa tekivu me sa toso tale na veitabana tale ni veiqaravi, dau tu beka na kapati, vakilai tu na batabata. Iko na mataqali draki vaqo tu, dau taleitaka mo gunu ti cava tu ni yakavi? Au sega ni dau gunu ti, au vinakata sara meu kana. Oi. Io, keitou mai vale, e vica tiko na, e rua tiko na yakavi keitou dau gunu ti na gauna ni vakayakavi. Na yakavi ni siga Vakaraubuka. Right. Vata kei na yakavi ni siga Vakarauwai. Io. O yau ga au biuta na lawa ya i vale. Io. Vakabibi na siga Vakarauwai keitou sa dau gunu ti ga na yakavi baleta ni sa Siga Tabu, dau siga toka ni full chow mai vale na Siga Tabu. Right. Au sa mani vakadavora kina e dua na lawa mai neitou vale mai Kinoya. Ena 17 Vesivesi Road mai Kinoya, ni tiko kina. Io. Ena bogi ni siga Vakaraubuka. Okay. E dau caka na gunu ti ena yakavi. Io, ni sa vata kei na siga Vakarauwai. Io. E dau caka tale ga na gunu ti ena yakavi. Veitalia ke sara ke o gunu yaqona tiko se o mateni mai na cava, o gunu yaqona mo qai mai vale. Io. O tina i mataqali cuni ti cava o taleitaka? Ena vakatokara ga vei iko na ti. Mataqali cuni ti cava o na taleitaka kevaka na mataqali draki vaqo? Mataqali draki vaqo, e vinaka sara na gunu ti bisikete. Oh, right. Io. O yau me raisi vakalolo. Oi. Raisi vakalolo. Raisi vakalolo, qai taqe cake dua na tikini uto, e? Tikini uto me raisi vakalolo, me vata kei na bisikete. Me toni, sa qai vataqari toka dua na veleti, sa via malumu toka vakalailai, takoso cake dua na kena. Takoso cake dua na kena tutuvi. Dua na kena tini masima me qai sova cake. Tini masima na cemuri tevoro. Oi, iko dau vinakata tiko mo gunu ti raisi. Mo gunu ti raisi vakalolo. Na raisi vakalolo meu vakasaqara o yau. Au sa dua na gauna balavu qo sega tiko ni se tau, sa sega tale ni gunu ti raisi vakalolo. Ia, a vola ga ni veimataka lailai, bisikete, bisikete, Baker's Fresh breakfast crackers. A sa bokati sara ga. O yau sa on vaya meu vakasaqara na buka. Ia, me na vaqo na kena isaqasaqa. Au sa bau kila me na kena isaqasaqa. Io, na raisi ga ena saqa ga na buka. Sega tiko na Pramasi, na Gas, qo na buka e matadravu. O, io. Io. Mo saqara kina oti ya sa na ka mo qai cakava qo. Vaka ni o sa gauna sa o biuta kina e matadravu, biuta ni kina na kena lolo waicala. Ko na ka sosoko maroroya. Na gauna sa na me sa kere kina. Ko na ka sosoko mo qai biuta yani vei na mirikana, dua na itaki raisi. Mirikana me drodro. Draki qo, sega ni stop. Na gauna cava sa na qai biu kina na lolo sosoko ya? Baleta au sa tukuna iko. Io. O na vakalolotaka na raisi vei na kena lolo waicala. Kila kevaka mo qai gunuva droka, e leqa na idini katuba. Na dola sobu, tuba e loma. Au kauwai vakalevu na nomu ivakamacala ni o dau vakasaqa raisi vakalolo. Io. Sa na qai laba na lolo waicala. Io. Me saqa kina na raisi, right, vaka me vakamaluma. Io. O sa qai biuta toka dua na bilo kei na kena vakasosoko. Na gauna cava e sa na qai laugunu kina ko na bilo? Se laugunu. Oi. Na gauna sara ga me sa kere mai kina, sa qai tara, sa qai vakamiraka. Vaka me sa lai voleka ni mamaca. Sa qai vakamiraka i cake. O, tu a tovolea mada. Qai o koya na bisikete malumu ya. Qai vataqara i cake o koya na Baker's Fresh ya. Au nanuma de na bilo lolo ya. Io. Me sa lai toka vata kei koya na seni binikana, dua na itaki raisi, dua na bilo lolo, e. Kila, ko na Dredre Ga Mo Cegu ni mataka e sega ni caka. E cava de mesi, e gunu ORS. Au vakaraica tiko na timi, era sa tekivu digitaki tiko na veitimi lelevu eso me ra qito yani ena Rugby World Cup. Bula! Ni vosoti au, ni vosoti. E dua na nanumi iko. E dua sara ga. O coach sara ga mo baci o lai squad, on tale ga na squad ni yabaki qo. Au raica tiko na veitimi lelevu, timi ni Australia, timi ni New Zealand, South Africa. Io. Era sa digitaka na nodra veitimi me na qito ena Rugby World Cup. O kedatou. Io. Se sega sara ga ni dua na rorogo, ni dua na timi digitaki, se ra sa bau keba na cauravou. Au raica tiko na timi ni Wallabies. Wallabies, eratou le vica na gone ni Viti eratou sa digitaki kina. Marika Koroibete, Samu Kerevi, Rob Valetini, Mark Nawaqanitawase, o Lagi Gleeson. Au se qai rogoca vakadua na yaca na cauravou oqo, Lagi Gleeson, vata kei Suliasi Vunivalu. Qori eratou le vica na cauravou, tiko na nodratou isema i Viti. Eratou sa digitaki kei na squad ni Wallabies ena Rugby World Cup. Dua tale ga na cauravou au bau mosi tu, au nanuma sara ni na digitaki tale ga me timi ni Wallabies. Ko na halfback ni matimi ni Western Force, o Lelei Wasa. Oi. O, na qito na tu vei na cauravou, noqu saravi koya toka sa bau tiko vinaka sara. Eda na tekivu saravi iratou tiko na cauravou oqo ena sotasota ni Rugby Championship, ka sa na tekivu tiko ena Siga Tabu na ika9 ni siga ni vula o Julai, ena nodrau sota Australia kei South Africa, ena sivi na 3 ena 5 na miniti, oti ya rau sa na qai sota na timi ni Niusiladi vata kei na timi ni Argentina ena mataka lailai ni Siga Tabu ni sivi na 7 ena 10 na miniti. Da qai raica mada na timi qo, oqo sa mai taura tale na turaga ka danuvi vakavulici mai timi ni Igiladi, o Eddie Jones. Da vakavinavinaka ni sa lesu mai vua na matatimi ni Australia. Da raica na veika na cakava na turaga qo. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, da na rogoca mada vakalekaleka ke dua na sere, ni bera ni na qai lesuvi iko tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.